Dobar dan i dobrodošli. Danas se bavimo jednom zaista dubokom analizom. Zaranjamo u ključne geopolitičke uvide profesora Branislava Ristivojevića, koji govore o slomu jednog i rađanju jednog potpuno novog sveta. A ko je naš sagovornik? Reč je o profesoru Branislavu Ristivojeviću sa Pravnog fakulteta u Novom Sadu. Njegove teze su, vidjet ćete, izuzetno provokativne i teraju na razmišljanje. Da bismo što bolje razumeli njegovu perspektivu, celu priču smo podelili u 5 ključnih segmenata. Proći ćemo kroz sve od stanja zapadne civilizacije pa sve do toga šta nas čeka u budućnosti. I krećemo odmah sa onom centralnom i verovatno najjačom tezom profesora Ristivojevića. Dakle, da bude jasno, on ne govori o nekoj prolaznoj krizi ili privremenom problemu. Ne, on tvrdi da mi bukvalno svedočimo samom kraju jedne čitave ere zapadne dominacije. Sad, da bismo to shvatili, moramo da razmišljamo na veliko. Ne o dnevnim vestima, već o vekovima. On se tu poziva na istorijski koncept dugačkog trajanja. To su oni spori, duboki tokovi koji zaista oblikuju sudbinu civilizacije. A ta teorija nam daje i neku vrstu, roka trajanja za svetske sile. Obično je to oko 150 godina. Ako pogledamo ovu liniju od Španije preko Francuske i Britanije do Amerike, onda se logično postavlja pitanje: ko je sledeći? Kraj američke ere se po ovoj logici smešta negde oko sredine ovog veka. Dobro, ali zašto se to dešava? Šta je uzrok tom padu? Prema profesoru, odgovor je jasan. Raspad uvek kreće iznutra. I evo jednog zaista slikovitog poređenja koje on koristi. Sa jedne strane imali smo kulturu žrtvovanja, gde su čak i deca lidera ginula u ratovima. A sa druge strane, danas imamo nešto što on naziva hedonističkom kulturom, društvo koje su, kako kaže, sebična i apsolutno nespremna na žrtvu. Taj fenomen on naziva modernim kulturkampfom. To je u suštini kulturni rat unutar samog Zapada, rat oko temeljnih vrednosti, šta je porodica, šta je brak, šta je identitet. A to naravno kida i slabi društveno tkivo iznutra. Profesor ide i korak dalje. On smatra da je tradicionalna religija zamenjena jednom novom, ekologijom. I ona, kako kaže, ima sve elemente prave religije, svog boga, prirodu, svoje svece, svoje dogme, pa čak i svoj post. Dobro, to je bila priča o unutrašnjem stanju. A kako se sve to što se dešava unutra preliva napolje, u međunarodne odnose? Pa evo jednog podatka koji zaista tera na razmišljanje. Trgovinski deficit Amerike sa Evropskom unijom je veći nego onaj sa Kinom. Šta nam to zapravo govori? Da je Americi, ekonomski gledano, veći takmac njen sopstveni saveznik nego Kina. I upravo zbog te ekonomske realnosti, profesor tvrdi da je američka strategija neizbežna. Evropa se neće tretirati kao ravnopravan partner, već kao satelit koji mora da služi američkim interesima. A to nas naravno dovodi do onog najvećeg i najbolnijeg pitanja koje trenutno potrese Evropu. Njegovo viđenje je da je politički ishod tog rata bio jasan već posle nekoliko meseci. Slično, kaže on, kao što je Stalingrad odredio sudbinu Drugog svjetskog rata, iako se ratovalo još godinama. Cilj Amerike, kako on to vidi, nije pobeda Ukrajine, već dugotrajno iscrpljivanje Rusije. I dok se taj stari poredak urušava, logično je, neki novi svet počinje da se pomalja na horizontu. A ko će preuzeti tu vodeću ulogu? Po mišljenju profesora nema nikakve dileme. To je dalekoistočna civilizacija sa Kinom kao svojim neospornim liderom. Ali i ta smena na vrhu nikada nije laka ni mirna. To rušenje starog sveta stvara ogroman vakuum moći. A taj vakuum se, nažalost, popunjava upravo onim što vidimo svuda oko nas, globalnom nestabilnošću i regionalnim sukobima. U redu. Prošli smo kroz čitavu ovu prilično grandioznu geopolitičku analizu, ali hajde da vidimo šta sve to zapravo znači u praksi. Ovo nas na kraju ostavlja sa jednim verovatno ključnim otvorenim pitanjem. U tom novom globalnom preslaganju karata, gde se svet menja iz korena, kako će se snaći male zemlje, uključujući naravno i one ovde, kod nas na Balkanu? Hvala vam na pažnji. Ako su vam ovi uvidi bili korisni i zanimljivi, pozivam vas da zapratite kanal Geopolitika u AI minuti. I naravno, pritisnite like i podelite ovu analizu, jer to zaista pomaže da ovakav sadržaj dođe do što više ljudi.